I've got my shame, you've got your luck. Where the hell is mine? But you're dark and bright. You got the gun, I've got the flower. You've got your crime. I've got my shame, you've got your luck. Where the hell is mine? But you're dark and bright. Out the flame, you are the fire. Dragica, ti si čudesna. Dragica žonglira bolje nego pol ekipe Petrada, evo, moram priznat. I'm a wanted man. I got blood on my hands. Do you understand? I'm a wanted man. Strzaj! 5, 4, 3, 2, lijevi udarac koljeno. Inače sve se čuje, cure, samo da znate. Samo nemojte komentirati kak sam zgodan da žena ne čuje. Sve se čuje. Korina, ovo ti tak dobro ide, ja ću, zvaću te dok u šumu drva idem radit. Nemoj. Za cijepanje.
cure kak rade nogometne poteze, pa budemo Vedran i ja pokazali što cure treba napraviti, pa da vidimo. Is it just our bodies? Are we both losing our minds? Is the only reason you're holding me tonight? 'Cause we're scared to be lonely. Dečki, hvala vam na izazovu, mi smo uživale, a sad je vrijeme na vas i mi izazivamo vas. Evo, ja bi se htio zahvaliti prije svega onom čovjeku koji je izmislio tajce. Viko, zbog nezapamćenog bijega ovoga i kršenja kodeksa Petrgrada čekate rigorozna kazna, bačvaj tvoje. Ajmo. Ja hoću vidjeti kodeks Petrgrada. Evo, Piko, ajde, idemo, Piko. Ajde, daj, idemo. Može. Doktore.